Prime Minister Narendra Modi di lai oina latpa Yarabani Biren. Prime Minister Narendra Modi asi Manipur gi miyamna lai oina latpa Yaraba misak ni haina Chief Minister N Biren Singhana phongdokre. Chief Minister na wafam asi Khetrigauda BJP Bharatiya Janata Party gi mirep oiriba nahakpam Indrajit Singha gi thambal khong sabal laikai da leiba yumda pangthokpa mikhal gi phiral singkhatpagi thoramda phongdokhibane. Biren na haikhe handaki COVID ki laichat manungda laibak asida Prime Minister Narendra Modi Lairamdragadi Aikoi Hinglamgadra Siramgadra haibagi wahang lae yamna wakraba sokna samnaba yadaba matam maduda Narendra Modi na state asigi miyamgi damakta tawrakiba thabak adu aikoina kaukpham thokte tasengna mahak lai oina aikoina latpa yarba mini mapan thokpa yadraba matam aduda miyamgi puk thananaba chengkaya matam sangna lemna pirakiba adusu kauba yaroi mahakna haikhe haukiba chahi manga asida BJP government na Amat na pulaga chatmina bahaiba pandam sing da thabak sangsilakpadagi ngasi Manipurda santi amasung development puraklay masina miyamna BJP bu nungsiduna mapungphana sawatpiba na lakadaba mikhal asida party asina mapungphaba majority phangduna mara chetpalaingak ama purakpa ngamlagane mahakna haikhe BJP gi government na aikhoi masel gi marakta nungsi chanaba amatta oibagi lipul ama sagatuna santi amasung sakhut thaurangi mame chingtam animakta tarakpa lamdam asigi imasing Ngasidi santi oiba punsi mahing amada hingba ngamlagpa asida BJP bu nungsiduna mapungphana sawatpire miyamgi lusingba ma oiba tarabadi miyamga naksinana chatminaba mathau tai masimak ohenanaba honabada go to hills go to village asina yamna mateng oikhe Biren hai NPP ase haubadagi hauna oida padaba wangangba karantaduna laklaba party amani haibase miyamna hena khangnarabane mikhal ni haiduna Kudam sangdam yaudana mapam marang khangdaba maral sizinabasi tawdaba phai ngahan andro esida thokiba thogdok laibak thibane thogdok adugi matangda thiganaba mari lenaba police ta haikhrei candidate singi laikai da thabak tawba sing khangatlaga score ta yahole haibagi paulai uniform selabadi miyamgi ni haiba wakhalon asi leibiyu democracy da violence ki mapam leite mikhal da violence athabasi aranba thawongne BJP gi oinadi violence athadanaba akanba instruction pikhrei Chathabagi pausu laite haina Biren na phongdokhe BJP gi mirep N Indrajit na hai handak pangthokodoriba mikhal asida mai paglaklaroi khanglaba mirep singna irang thokhananaba honarabasu mahakna tuminna leibana AC asida irang thoktabane AC asida Muslim gi mihutna chahi kunga taret henna MLA oiraga leiba matamda makhal amatagi irang laikhidei haukiba chahi manga asigi manungda COVID ki laisana maram oiraga AC asigi thabak thauram kaya mapungphana paikhatpa ngamkhidabasu leide Maram aduna lakliba mikhal asida mahakpu miyamna mihut ama oina thagatpiduna wadhauriba AC asigi thabak sing ase mapungphana loisinanaba hotnabada mateng pangbiyu haina Indrajit na phongdokhe thauram aduda BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda Devi Rajya Sabha gi MP Maharaj Sana Jauba Laisemba Works Minister TS Bisojit BJP Manipur gi Vice President N Nimbas amasung BJP Khetrigau Mandal gi President O Laxman Susaruk yakhe Aroibada tabiriba pumnamakpu thagatchari